Изеннер прайзына, кем мині исче тадар тілінең. Пазох мин пасчам паза пір изере кӧрігні, кӧрігні ол хакас тілінең видео теені полча. Амды мин чоохтап пирерге сағынчам блогтың тузазынаңар, пу алынҷа кізі, я, апарча хайди-да блог. Хайди-да мин піди музыканттарның чуртазын кӧре чохсынып, я, пістің тадарларнаңар мин чоохтапчам, тадар музыканттарның пірдеезінің позының блогы алынҷа чоғыл. Че Болот Байрышевтің, пу алтай чайаачы улузының, я, ол чир ӱстӱнде аны прай кізі пілче, я, Болот Байрышевті. Аның хаҷан-да полған позының блогы. Но мин тіпчем, хаҷан-да полған, амох кӧзіт пирем. Сағам ол чоғыл, ол блог, ол интернетте аны кӧр таппассар. Интернетте кӧр таппассар, че блогы чоғыл. Ам кӧріңер. Яндексте мин Болот Байрышев теен сӧсті таңмалап, я, найти пасханда, ну, пілдістіг, саблығ кізінің пар позының аннаңар информация пар. Но Википедияза кірзе, я, анда мына піл поларға чарир аның прай чайаачы тоғыстарын, я, чидіглерін, аның источник информации, кӧрчезер, официальный сайт Болота Байрышева. Прай сайттаң алған информация полған, блогтаң. Ам пеер пасса, хайни ол блог? Чоғыл. Чоғыл. Блог чоғыл. Мына, а прай пу информация алған полған Болот Байрышевтің блогынаң, я. Ам ол блог чоғыл, хомзынысха чӧр кирек. Амды, ну, парчабыс пілдістіг, сарыннарын аның тикке хайди-да прай кӧрлеп, аны піди кӧріңер, нинҷе кӧп сарын Болот Байрышевтің, нинҷе кӧп сарын, я, прай тикке, пасха кізі тузаланча, чонға таратча. Ну, хайди тикке. Пу алынҷа чоох, кӧрчезер, пу реклама, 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 я, прай оң саринда, сол саринда, и пу кізі, мына, ол хайди-да ахчаҷах тоғынча пу рекламаларны хоостыра, я. Болот Байрышевтің сылтаанда тирге кирек. Пасха даа музыканттарның сылтаанда пу сайт ахча тоғынча. Ам аннаң андар кӧрчебіс популярный видео, я, Болот Байрышевтің, нимеде алза, ютубта алза, пазох кӧп, кӧп, кӧп кӧріглер, я. Кӧріңер, Болоттың нинҷе кӧп, пілдістіг, концерттер итче кізі прай, я. Че пу аның каналы ба, чох па, мин пілбинчем, кӧрібізерге кирек. Болот Байрышев сылтаа, Болот Байрышев тема, я. Аның позы тутча пу каналды, чох па, мин пілбинчем, че ағаа чарыдылған каналҷах, ну, мында алты ла подписчик, ну, пір саринаң чоохтаза, канал чоғыл тирге чарир, я. Аннаң андар кӧрчебіс Яндексте, так, скачать песни пазох, я, пазох пу Болоттың сайты нимес, че ам ВКонтакте группада, я, пу халых чонымызда пар аның ӱнетін страницазы, 1643 кізі, ну, читкіҷе. Андағ музыкантха подписчиктер пар, кем-де мында апарча, чоохтирға кирек. Ну, началалча прай мында иділче, кӧрчезер, я. Концерттер мында кӧр поларға чарир. Мында пу началалчатхан страница, тіріг страница тіпче, я. Мында прай кӧрзе, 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 прай чидіглері. Че, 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 я. Че, мында таныс поларға чарир Болоттың хайдағ-да чайаачы тоғыстарынаң. Ам паза аннаң андар кӧрчебіс. Сарыннар Болот Байрышев, пазох пасха кізінің сайты, пазох пасха кізінің сайты, Патефон, пазох Зайцев нет, пасха кізі и пасха, пасха. Болот Байрышевтің позының блогы чоғыл, че аның блогы полған. Мин ол блогты ам кӧзіт пирерге сағынчам. Мына ол блог, полған блог, аны апарған полған Анна Максимова. 2012 чылда чайаптыр ол блогы, я, и прай хайди-да ол тоғыс иділген. Мында кӧрзер, 2010 чылдаң сығара 12 чылға читіре пу блог тоғынған чіли пілдірілче, я. Кӧріңер, хайдағ мында нимелер піл поларға чарир полған. Ӧӧн страницазы Хай Алтайдаңар, я. Ӧӧн страницазы мында чайаачыдаңар хайдағ-да информация полған. Ам кӧріңер, хайдағ-да статьяҷахтар, я, Болоттың нимезі прай ойнапчатхан чайаачы тирігі, я, 2 чылда хайдағ-да нимелер. Анаң мында пу чуртас чолын алза, я, биография орыстап чоохтаза, Кӧріңер, мына пу биография и Википедия кірген полар чізе. Пасхан полған аны Анна Максимова. Пазох чоохтапчам, мында ролик полтыр мында, ол чоғыл мында сом, я. Аның дискографиязы, ханча чайаачы тоғыстарын кӧрзем, мында кӧріп аларға чарир полған 94, ну, кӧріңер, пастағы диск, прай чайаачы тоғыстарынаң таныс поларға чарир полған піди, я. Кӧріңер, нинҷе мында тоғыс Болоттың. Прай, прай, прай. Мында, кӧр, сборниктер, я. Прай полған пу нимелер. Ам кӧглерін алза, музыказын алза, я. Кӧріп аларға чарир полған мында. Ам ойналар ни зе пілбинчем, ойнап алам, ойнап. Сарын мында ойналар ни зе пілбес, тексті халған полза, текст халған полар, а позы аудиофайл мында чох полар неке. Так, прослушать, амох кӧрібістер. Чоғыл. Ол файл чоғыл. Так, так, мында кӧрчебіс. А, файл чоғыл. Чіли пілдірче. Чох, хосхас. Анаң андар сарыннар текстері, я, кем Болоттың сарыннарына хынча, ол киліп мында, мына Алтайға алғыс сӧстері, я, Болот Байрышевтің Пазырыхха чарыдылған сӧстер, чаш тузым, кічігдегі тузым полар неке, я. Сӧстер, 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 сарыннар прай мында полған, чоохтирға кирек. Ну, анаң даа пасха нимелер ам кӧріңер. Мында аның кірчеткен кізілері, хайди-да кӧрзе, вот кӧріңер, пеер пасхах, но чир ӱстӱнең пеер кірген кізілер аймах пасха, пу 2 чыл аразына сайттың ӧзіп ӧңненгені, я, мында салтарларын кӧрерге чарир. Прай чир ӱстӱнең кізілер кӧрлепчелер, я, кірлепчелер. 22 000 хати. Мында, ну, хайдағ-да, кӧріңер. 30 январьдаң 10 чылдаң сығара, апрельге читіре 12 чылдаң. Ну, типс 2 чыл аразына, я. 20 000 хати пеер кізілер кіргеннер. 20 000 хати. Мында 22 000 хати. Я, 22 000 хати. 22 000 хати 2 чыл аразында. Мында санабызарға чарир кӱнде нинҷелер хати ортымах кіргеннер, я, че. Мин хайди-да Анна Максимовнанаң хада ВКонтакте пу сайт тіріг полғанда, пасхан полғам, сурынып чізе. Ол мин позымның блогымда турғыс саларым Болоттаңар ссылканы чізе Болотха. А Болоттың сайтында мин сурынғам, турғыс саларға ссылка мағаа, минің блогыма. Мында хайда-да турчых ссылка, я. Че Анна чарытпаан, ол піди теен. Ниме, мында реклама, в принципе, чох поларға кирек. И ол иди иткен пу сайтта, я, мында кӧрчезер, реклама пірдее чирде чоғыл. Пу позы даа чоохтаҷаң хайди-да ағаа, мында сурыныстар полҷаң полтырлар, аймах пасха фирмаларның реклама турғызып, ниме дее чізе. Кӧмес-кӧмес реклама пеер турғысхан полза, тығыры нимес, а кӧмес тип. Пу сайт позы позын азырирҷых тіп сағынчам мин. Ну, хостинг ӱчӱн, я, пу сайттың ады ӱчӱн тилирге чарир полған. Мин сағынчам, сайт иткен кізі дее позына хайди-да парыс итіп, Болоттаң хада ӱлесіп, хайди-да кӧмес-кӧмес ахча чыылзын даа итчең оңдай полған тіп сағынчам мин. Че хомзынысха чоохтирға кирек, хайдағ-да сылтағлар оңдайынаң, я, пу сайт киліспеен, и, а Болоттың ады ол мындағ бренд тіпче, я, хайдағ даа полза, ол алтай чонның бренді, и ол бренд хоостыра мында пу сайт, я, позын аптирҷых, иптирҷіх, мин тирҷіксім, я, алай сыдынарҷых, ахча саринаң мин чоохтапчам. Ам, ну, нимезі мағат блогтаң кӧріңер, ам, пу пазох айланзабыс Яндексер, я. Ам прай чирде тілирге кирек Болоттаңар хайдағ-да нимезі, я. Ну, пу тузаланчатхан кізіге, сайттаң тузаланчатхан кізіге сала изі чоғыл. А блог саа кірзе, прай интернетче чӱгӱр чӧрерге кирек чоғыл. Мында музыкант чаратчатхан прай нинҷе информация пар, я, кӧріп аларға чарир полған. Ам кӧрімге алза, мында хайда-да концерттер поларға кирек, я, концерттер изерізі, пу хайда же, аны прай мин сағынчам хайда-да кӧріп аларға чарир ох полған. Пар андағ страница чох полған, мин пілчем. Ну, ӧӧн страницада кӧріп чӧрерлер, пазох парзаң. Хаҷан, ну, туста аның концерттері полар. Ну, мында мин сағам аны кӧрбинчем. Хайда-да пар полған андағ информация. Че блогтың ой тузаланығы, аның иптіг тузаланығы прай пір чирде информация. И ағаа пазарға чарир, ол кізінің дее палғалызарға чарир кӧні, я, хайди-да пілзеге. Анаң пу блогты, пу социальный сети тіпчеткен сайттардаң палғалыс тудып, кӧрімге алза, улуғ ВКонтакте нименең, я, мында пу палғалыстырыбызарға чарир полған пу блогты, кӧні палғалыс итіп чізе. И пу блогтың оңдайы, бренд оңдайы, мин пазох чоохтапчам, бренд оңдайы мында читіре иділбеен, читіре тузаланмаан, и анаң аны олар хайди-да, ол Анна Максимова пу сайтын чабысхан. Ам мин кӧзіткем пая, Яндекссар киліп, піди пассар, я, Болот Байрышевтің блогын сірер таппассар, ол чоғыл. А пу халып парған, пу блог чізе история чіли, ам, я, тархында халып парған, я, мындағ блог полған тіп, я. Че мында пу аудиоинформация, кӧріг информациялары пірее чирде пар, пірее чирде неке чоғыл. Но пір саринаң хомзыныстығ, пу блог піди чох пол парғаны чізе, а хайдағ мындағ ізестіг матлама бренд, алынҷа кізі позының блогын тут полбин халғаны. Че ам піс аның тархынын кӧрчебіс. А мин пілбинчем, арса, ам даа пу блогты хайди-да чох оңдайнаң, чӧптескен оңдайнаң, Анна Максимовнаң хада чӧптезіп, хайди-да аны айнытып аларға чарир тіп сағынчам, аның информациязы даа халған полар аны даа. И пу блогты хатап айландырған полза, мин санапчам, пу уғаа тузалығ ниме поларҷых. И чонға прай интернет чанында мында халыхтап чӧрерге кирек чох поларҷых, я. И блогтаң даа танызып, прай идерге оңдай полған. Мыны аймах пасха тіллерге тілбестебізерге чарир полған, я, англия тіліне, ну даа тілге, я. И пу блогтың тузазы хайдағ-да алғым поларҷых. Мына мындағ оңдай, я, мының тузазы, блогтың тузазынаңар мин чоохтапчам, аның алғым ни тузазынаңар. Социальный сетьтерде андағ алғым ни тузазы, социальный сетьтердің, я, пу пір тузазы нименің. Мында чонны чыып тартып аларға чарир пу блог сари. Пеер алдыра. Халых чон сайттары ағаа кирек. Пеер алдыра чыып тартып аларға чонны, хығыртып аларға, кӧріп аларға. А пу бренд, постың блогы, ол хаҷан даа бренд, ол статус тіпчелер аны, я. Блог пар, кӧдірі статус, блог чоғыл, ну, мына, мындағ статус. Пу уже сала тӧбін статус, социальные сети, ноға тӧбін статус. Мының, мында сірер ээзі нимессер. Болот Байрышев ВКонтакте пу страницазының ээзі нимес. Кӧрімге алза, пірее мындағ хыйыстыр нимелер полза, пу страницаны чох идібізерге чарир. А мыны чох итче ээзі ле. Мыны хатап айнытып аларға чарир. А халых чон сайттарының чох итпезе, мыны сірер айнытып полбассар. Ол саңайға чит пар, ну, чох пол пар, ол идӧк чонға пілдірбес, а мынзы хала парча. Хала парча иткен кізінің холында. Мыны чоохтирға сағынчам. Че сірернең хада полған Сибдей Том, пазыныңар каналға, идіңер постарыңның блогтарыңны.